Da li treba rezati krompir prije sadnje ili je bolje saditi cijele gomolje? Pitanje koje se često postavlja. U nekim krajevima je običaj da se krompir reže na više dijelova prije sadnje, dok se negdje sade cijeli gomolji bez ikakvog rezanja. U ovom videu ću objasniti zašto se krompir reže, koje su prednosti i mane tog postupka, ali i šta dobijamo kad sadimo cijele gomolje. Hajde prvo da kažem nešto o rezanju krompira prije sadnje. Ova metoda se koristi već dugo vremena, posebno kad je sjeme krompira krupno. Kada se jedan veći krompir prereže na 2 ili više dijelova, od jednog gomolja dobijemo više sadnog materijala. Svaki komad treba da ima barem 1 ili 2 okca, odnosno mjesta iz kojih će kasnije krenuti klica i nova biljka, osim u slučaju kada se radi prethodno naklijavanje. Tada već imamo klice i onda se krompir reže uglavnom nizduž i na jednu klicu. Na taj način se može zasaditi veća površina sa manje krompira za sadnju. Prednost rezanja je upravo ta ušteda. Ako imate krupan krompir, možete ga podijeliti na nekoliko dijelova i tako dobiti više biljaka. To mnogim ljudima znači jer je sjemenski krompir često skup. Također, kada se komadi pravilno pripreme i ostave nekoliko dana da se rez malo osuši, mogu dati sasvim dobar i normalan rod. Međutim, rezanje ima i svoje mane. Kada se krompir prereže, na tom mjestu nastaje rana. Ako se sadi odmah nakon rezanja, a zemlja je hladna i mokra, ta rana može postati mjesto gdje ulaze bolesti ili trulež. Upravo zbog toga mnogi stručnjaci upozoravaju da rezanje nosi određeni rizik i da treba biti oprezan. Nož treba biti čist, a komade je dobro ostaviti nekoliko dana da se površina malo osuši prije sadnje. Ako se sadi odmah nakon rezanja, onda se može namočiti u drveni pepeo koji će mu pomoći da brže zaraste i na taj način se može smanjiti opasnost od eventualne infekcije. Rezani krompir se sadi češće, na nekih 25 do 30 cm i na taj način se kompenzuje rodni potencijal. S druge strane imamo sadnju cijelih gomolja, što je danas isto česta praksa. Međutim, ovdje moram napomenuti da ovo zavisi od veličine gomolja. Sitni krompir, onaj do 30 grama, se i ne preporučuje rezati. I kada se kao takav sadi, gdje nema rezanja i nema rana na gomolju, to znači da je manja šansa za trulež ili bolesti. Cijeli krompir ima i više energije u sebi, pa biljka često bude jača u početnom rastu. Prednost ove metode je jednostavnost. Nema rezanja, nema dodatnog posla i manji je rizik od problema nakon sadnje. Biljka se razvija iz cijelog gomolja koji ima dovoljno hrane dok ne razvije svoj korijen. Nedostatak je uglavnom u tome što je potrebno više krompira za sadnju. Ako su gomolji veliki, mnogi će reći da je šteta saditi ih cijele jer bi se mogli podijeliti na više dijelova. Zbog toga neki proizvođači biraju kompromis. Sitnije krompire sade cijele, a krupnije režu. Na kraju dolazimo do najvažnijeg pitanja. Šta je zapravo ispravno? Istina je da su obje metode ispravne i koriste se godinama. Rezanje može biti dobro rješenje kad su gomolji veliki i kada želite uštedjeti sadni materijal. Sadnja cijelih krompira je jednostavnija i sigurnija jer je manja šansa za bolesti. Najvažnije je da krompir za sadnju bude zdrav, da ima dobre klice i da se sadi u dobro pripremljenu zemlju. Ako se to ispoštuje, jedna i druga metoda mogu dati sasvim dobar rod. Za ovaj video toliko, do sljedećeg, lijep pozdrav!